Die, run, die. Well, hwn yn syml tydi. Gweithio mewn pensil. A da chi roi graddfa cyson. Bob yn ddau. Ar y gwylod. Nawr, mae ddech chi mi, dyw ddim o'r hawdd i mi weld y sgwariau mawr ar hwn. Dwi'n yn dangos am y reswm. Felly, dydy hwn ddim yn anodd, so dwi'n mynd i mynd dros fo am amser hir. So dwi'n dybio bod dau, dwi'n gallu weld o'n ddau, ond so dau fanna ia. 4 ac yn y blaen, ia. So dwi'n mynd i wneud o'n ras. Os da chi ddim yn wneud o'n ras, na chdech. Ok, 8. 10, ia. A wedyn, so dros yr 10 eiliad cyntaf, a wedyn da ni mynd fesul 10 fan yma. Eto, dwi'm yn gallu gweld y sgwariau mawr. Mae'n ein awyr sy'n mynd i dangos. Ond da ni'n mynd i'n rysio golen. Mae'n glir ar eich papur arholiad. 30. 40. 50. Tua fan yna. A un bot sydd isio ynddo fan yna. Mi wedi bod o fan yna. Mae'n cymryd o. Na, mae'n gwrtho fo. Mae'n mynd i reswm. Mae'n mynd i gael eto. Tyd o yna, cymryd bot yn ni. Fo. Un bot gennych chi, please. A wedyn, roeddwn i'n meddwl, march. Un lle mesur fel yna, efo pren mesur a mesur. Iawn, a dyna diwy 2 rhan 2, so fe ddim mwy am hynna. Easy peasy. Dyna ni.